Urongoye ishirahamwe Amis des Jeunes et des Prisonniers, ni ukuvuga ishirahamwe ryitaho urwaruka cyane cyane ruhejeje amashure rukabura akazi ndetse n'abafungwa, asaba leta n'amakungu gushigikira iyo koperative kugira ngo ishike aho yifuza kugera. Yayaze n'imbonesha kure yanyuje CTV, tumukurikirane. Urwaruka uyu munsi ruri mu babuze akazi cyane. Mbega muri koperative basanzwe baronka amahirwe yo kuba barimwo? Bo amahirwe baronka yo kuja muri koperative ni uko dusanga tumusanga ahantu umenga ni umuntu yihebuye. Ugere dusanze hari ahantu yihebuye, tukumva nawe twomufata kurya aba prisonniers tubasanga hariya, tugatanga kubigisha ngene umwuga woba umeze neza ushobora kugutunga, ukavana mu bintu byose bibi woba ugomba kujamwo. N'aba jeunes ni uko nyene tubigenza, tuca tubarondera kandi tugira imyuga itandukanye. Arashobora kuvuga ati: "Jewe sinshaka gushona." Tukaba tumubwira tuti: "Ngo tukore ingene batera amarangi ku mpuzu, ngo tukore ingene bagira ama dessins." Hano turafise ama tableaux y'ibintu bakoze, canke no tukavuga tuti: "Ingo tukwize guteka." Ibyo byose turabigira kugira ngo turabe ko aba jeunes bava mu bunebwe barimwo. Ego. Mbega twabonye mukora ibitandukanye, harimwo amasakoshi, harimwo inkofero, harimwo impuzu. Mbega ibyo byose bikorerwa ahantu hamwe canke mufise ibibanza bitandukanye? Oya, aho dufise ibibanza bitandukanye. Nk'ubunye hariho aba jeunes bari mu Carama kuri avenue Bwatsi bw'Imfizi nimero 13. Aho hariho aba jeunes. Abo ba jeunes bari kumwe n'abasohotse mu mabohero twazanye kugira ngo bahure, bashobore gukorana bari hamwe. Turakora no mu ntuze kwibohera ingozi, nahone turigisha abanyura ngene bashobora gukora ibyo bintu byose. Yego, ntibakora mu kibanza kimwe. Kandi turifuza yuko ntituzohereza mu ibohero ry'ingozi, ntituzohereza mu Carama, tuzogenda twugura ama agences aho hose hari amabohero mu Burundi, tukaba duhuza n'aba jeunes baho nyine. Yego. Tumenyereye abantu bavuye mu mpimba usanga bazanye umutima n'ubundi batahindutse. Mbega biraheza bikaborohera kugera abo bantu muba mwakuye mu mabohero? Kiratworohera cyane kuko ari hariya turamwegera tukayaga, urabona kameremere yiwe katameze neza. Turafise ukuntu hari ubuhinge twaravyigishijwe ingene twakira umuntu, ingene turaba ngene urugezo tumufatako. Kiratworohera cyane. Ego. Kandi gushika ubu unye abo turi kumwe nta gantu kakahintuze turabonako. Ego. Baraheza bakaca bahinduka, ntibabe bagisubira muri za ngeso bahozemo? Neza cyane. Turafise batatu barahindutse, vraiment barahindutse cyane. Ego. Mbega urwaruka kugira rushobore gushika muri koperative nigo rusaba, ruraza rukabasaba, canke mwebwe muraheza mukarushikira? Bo hariho ababisaba, hakaba hariho n'abandi dushikira aho bari, kubera hariho umuntu atabona iyo ariko araja aje. Rero tumubonye ukuntu ariko araba, ukuntu tudashoboye kuba dushobora kumutahura, turashobora kumubwira buke buke, tukamwigisha, hanyuma akaheza akaza. Hambavu y'ukunguka ubumenyi baba bariko bariga, ni igiki bahera, ni ikihe kintu bashobora kunguka kandi nk'ababa bava mu miryango usanga aribo bimenya, baheza bakaronka uburyo bubabeshaho bakuye muri koperative? Neza cyane. Nk'abo bo kuri prison biga baronka akantu gatoya gatuma kabatunga hariya, kuko arashobora kuba ari hariya ntagire n'umuryango n'umwe umuraba, ariko kuca akoze aca acihutira kugira ngo aronke n'amakeya y'amakara, aronke n'amakeya yo kugura utuboga hariya, agashobora gufungura. Aba jeunes nabo niko kuko nyene amaze kwiga akamenya, eh? Nawene tuca tugira akakaraba yuko tumuha aga pourcentage kuri ivyo yagize kugira ngo agume nawene ari muri ya koperative. Kandi ikindi naco, dufise umugambi yuko tuzohava tugira ama groupements yandi avyagwa n'iyo koperative, nabo bagaca bagira groupement, bakaronka ibikoresho, nabo bagaca batangura kugira ngo dukwiragize hose bikwire. Ego. Mbega niki kimusaba, ari leta canke se ari abagira neza bandi bashobora kuba babone neza mukora, mubasaba ibiki? Twebwe ikintu tubasaba ni uko bo tubituye bo twakira, kandi baratwakira. Nk'ubu turi mu ihuriro ry'abanyamyuga ryitwa Shaza. Shaza rero ihuza imyuga yose yose, tugaca tuba turi hamwe. Ni ukuvuga ngo bashikiriye Shaza, natwe badushikiriye. Kuko n'ubunye turagira ihuriro, nk'ubunye hariho n'abagiye muri East Africa kugira ihayanishwa, baragiye benshi, haragiye nk'abashika 105.